I-report ko ni sa munisipyo akong bata nasira tungod ni niya gipangayoan og tambal dili pa kahatag. Wow! Jumare, kamusta? Balita ko. Wala nang balita sa'yo ah. Pila na kabulan ang nilabay katong imo kong gidautan karon. Luda nang dili kahatag og tambal sira oy. Hinuplox. Di kahatag pero sa bar na ah. Makadaot sa laing partido, hala. Pandaot. Ang mouth, ish ba? Kamusta? Kitsa may dapat i-DSWD eh. Siyempre, dili na to na pwede ilagpas kay namang ko'y utang ang kalagot sa imo. Pila na ka bulan ang nilabay. Pues, sayawan na to na. Si Jumarina kasira, wakahatag og tambal. Gyatay lang nga bayot. Napay punda nga oy lawa. Pila ka tuig.